Kucing putih adalah kucing domestik yang memiliki warna putih murni di seluruh bulu pada tubuhnya. Kucing putih bukanlah kucing albino. Kucing albino memiliki mata warna merah muda dan sensitif terhadap sinar matahari. Beberapa kucing putih menderita penyakit tuli bawaan yang disebabkan oleh degenerasi dari telinga bagian dalam. Ketulian pada kucing putih ini berhubungan dengan adanya warna biru pada matanya. Pada kucing putih dengan warna mata yang berbeda dengan sebelahnya, telah ditemukan bahwa ketulian lebih mungkin terjadi karena adanya warna mata biru.